الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, kita panjatkan kembali sama-sama puji dan syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang masih memberikan umur serta kesehatan kepada kita sehingga kita kembali bisa berkumpul di tempat yang mulia ini sesudah satu minggu kita lewati dari perkumpulan pertemuan kita seperti ini pada minggu yang lalu. Alhamdulillah, kita semua dalam keadaan sehat, dalam keadaan afiat, yang mudah-mudahan nikmat sehat dan afiat ini dipeliharakan selalu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kita dan diberikannya kita akan syukur atas nikmat besar, yaitu sehat dan afiat ini, yang alhamdulillah saat ini kita gunakan keadaan sehat kita ini di dalam keadaan yang baik, dalam keadaan yang mulia, yaitu duduk di tempat yang mulia dalam kita mengikuti kajian kita, yaitu masih lagi tentang syarat sahnya sembahyang yang kelima, yaitu suci daripada dua hadas. Jadi disyaratkan sahnya setiap kita orang Islam nang wajib laki-laki bini-bini sembahyang ini, yaitu sahnya itu dengan keadaan kita itu bersih, suci daripada dua hadas. Dua hadas itu yang pertama hadas kecil, yang kedua hadas besar. Jadi apabila kita hendak melaksanakan salat sembahyang, khususnya kita dalam keadaan hadas kecil, maka disyaratkan wajib kita menanggalkannya terlebih dahulu, yaitu dengan berwudu. Jadi berwudu adalah cara yang disyariatkan oleh Allah untuk sahnya kita melakukan salat. Lalu semalam sudah disebutakan bahwa من انتقض وضوءه حرم عليه أربعة أشياء. Barang siapa orang nang ketiadaan atasnya wudu, bisa karena batal ya kalo lah asalnya berwudu, atau dasar kada berwudu sama sekali, maka orang nang ketiadaan wudu atasnya, kita misalnya, maka حرم عليه أربعة أشياء, ada empat macam nang haram kita lakukan pada ketika kita dalam keadaan kada berwudu. Bila dilakukan empat macam ini, dapat dosa. Dan kada kebaikan lagi nang empat macam ini kita lakukan bila kita kada dalam wudu. Kada jadi ibadah lagi nang kita kerjakan akan empat macam ini bila kita kada dalam wudu. Padahal empat macam ini adalah pekerjaan ibadah. Yang pertama, الصلاة, yaitu salat, yaitu sembahyang. Jadi haram sembahyang baik laki-laki atau bini-bini nang kada dalam keadaan bawudu. Haram hukumnya sembahyang. Apakah sembahyang itu sembahyang wajib nang lima waktu, ataupun sembahyang jenazah, ataupun sembahyang sunat, atau nang semakna lawan sembahyang, yaitu sujud syukur dan sujud tilawah, maka itu haram semuanya dilakukan oleh orang nang dalam keadaan kada berwudu. Jadi bilanya handak melakukan akan sembahyang, disyaratkan dahulu kita berwudu dengan cara wudu nang sebenarnya menurut aturan syariat. Oleh karena itu, belajarlah kita berdahulu akan cara berwudu nang benar, supaya mensahkan dengan wudu itu akan pekerjaan sembahyang kita. Itu karena ujar Nabi kita berkata dalam hadis, "لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ." Ini dalilnya. Ujar Nabi kita berkata, tidak menerima Allah Subhanahu wa Ta'ala akan salat seorang kalian, seorang kamu, apabila ia berhadas. Apabila ia berhadas, Itu hadas kecil, hadas besar, maginnya pang ya Allah lah. Kada menerima Allah, artinya kada sah. حتى يتوضأ, kecuali bahwa ia berudu dahulu. Untuk sah dan diterima oleh Allah akan salat kita. Itu nang pertama, nang haram atas orang nang ketiadaan wudu, yaitu salat. Yang kedua, والطواف. Yang kedua, tawaf. Haram jua dilakukan oleh orang nang dalam keadaan kada bawudu. Jadi bila kita di Mekah handak tawaf, syaratnya kita bawudu dulu. Harus angkat dulu hadas kecil dengan wudu itu diri kita, supaya kelakuan kita mengelilingi akan Baitullah dalam sebutan tawaf itu nang menjadi ibadat gonol jadi pahala lawan kita. Jadi sembahyang, tawaf, dua ini mensarati untuk sah dilakukan, yaitu dengan keadaan kita suci. Tawaf. Kalau tawaf ini kada kawa pang kita lakukan mun kada di Mekah sana ya kalo lah. Mun di sini kadada pang kita kawa tawaf. Tapi kalau sembahyang ada di sini kita bisa lakukan. Tawaf. Tawaf ini ada macam-macam. Ada macam-macam. Ada tawaf wajib, ada tawaf rukun, ada tawaf sunat. Jadi tiga macam menurut aturan syar'i tawaf itu. Ada tawaf rukun, ada tawaf wajib, ada tawaf sunat. Tawaf rukun itu mesti dilaksanakan, kada kawa kada. Kadada gantiannya tawaf rukun itu. Seperti orang berhaji, seperti orang berumrah, maka tawaf di dalam keduanya itu rukun. Kada kawa diganti dengan bayar dam, kada kawa. Karena rukun. Kada kawa. Jadi urang baumrah, urang bahaji, ada tawaf di dalam rukun haji dan rukun umrah itu nang dilakukan. Maka bagi haji dan umrah itu tuh, tawafnya itu ngarannya tawaf rukun. Nang kada kawa dibadalakan orang lain menggantiakan menggawi, kada kawa. Atau dibayar dam, kada bisa jua. Satu. Yang kedua, dalam tawaf itu ada ngarannya tawaf wajib. Tawaf wajib itu ada pada orang nang melaksanakan akan, apa ngarannya itu, berhaji ataupun berumrah ke Mekah sana. Lalu pada ketika ia hendak meninggalkan Mekah, orang nang berhaji, orang berumrah itu, ia wajib tawaf kudum. Tawaf kudum ya maksudnya tawaf wada atau maksudnya. Ketika hendak bulik meninggalkan Mekah, bulik hendak meninggalkan Mekah, baik dalam pelaksanaan haji ataupun umrah, diwajibkan tawaf wada. Nah, tawaf wada ini lamunnya ternyata kada kawa menggawi, ia bisa dengan bayar dam. Nah, bisa. Jadi dalam haji antara rukun lawan wajib itu beda. Antara di dalam ibadah haji rukun lawan wajib itu beda. Kalau rukun, pekerjaan nang kada kawa kada mesti digawi dan kada kawa dibadalakan, kada kawa diganti dengan nang lain. Kalaunya wajib, kada kawa jua ditinggalakan itu untuk sama sekali kada digawi. Mun kada digawi, wajib tawaf itu tuh minimal ia bayar dam. Bayar dam, kada melakukan wajib di dalam pelaksanaan haji. Yaitu wajib ketika orang nang ada di Mekah itu hendak meninggalkan Mekah, ia tawaf wada, tawaf perpisahan. Dua. Nang ketiga, di dalam tawaf itu ada nang ketiga, yaitu tawaf sunat. Tawaf sunat. Nah, tawaf sunat ini kadada berkaitan lawan haji dan kada berkaitan lawan umrah. Tawafnya tersendiri kapan saja tawaf sunat ini. Kalau tawaf rukun, orang yang melakukan tawaf rukun haji, tawaf rukun umrah itu, ia wajib memakai ihram. Wajib memakai ihram. Bagi laki-laki yaitu dua helai kain nang kadada lain daripada dua itu, atasan lawan bawahan, kain ihram. Nah, dengan cara pakaian seperti itulah urang melakukan akan tawaf rukun. Tapi kalau tawaf wada nang wajib ini, nang ketika sudah selesai urusan di Mekah, handak bulik lalu meninggalkan Mekah, wajib melakukan tawaf wada, kada memakai kain ihram boleh. Salawar panjang aja tawaf boleh. Bagamis saja tawaf boleh. Bastapi haja tawaf boleh. Tawaf sunat pang maginnya. Tapi tetap aja wajib menutup aurat. Ulun tawaf sunat itu pakaian aja nang kada memakai pakaian ihram. Ya, pakaiannya bisa basalawar panjang. Jadi kalau kita menemukan di Mekah itu ada urang tawaf macam-macam, ada nang memakai kain ihram, ada nang tawaf dengan pakaian biasa. Kalau memakai pakaian ihram, tawaf itu berarti tawaf rukun tawaf digawinya. Kalau ternyata pakaiannya biasa aja, betapi, basalawar atau bagamis, berarti antara dua, mun kada tawaf wajib atau tawaf sunat. Tawaf sunat. Nah, jadi tawaf itu pun menempati seperti sembahyang jua, yaitu disaratakan sahnya itu dalam keadaan suci kita daripada hadas kecil. Jadi bila kita dalam keadaan kada suci, dalam hadas kecil, disaratakan wajib handak tawaf itu baudu. Baudu. Yang ketiga, bagi orang nang ketiadaan pada dirinya itu wudu, haram atasnya. Nang ketiga yaitu wa mashul mushaf, yaitu menyentuh, menjapai Al-Quran. Al-Quran sebagian atau sebahagian daripada Quran. Ada misalnya Quran nang dipecah-pecah, nang 30 juz tu menjadi 30 juz itu bepecah-pecah. Kita ngarannya menyambat ngarannya Quran Muqaddam. Sejuz, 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 ya kalo lah. Nah, itu murni Quran jua tu, walaupun di apa ngarannya, dipecah-pecah tadi ya kalo, dibagi-bagi menjadi 30 lembaran ya kalo lah. Maka menjapainya itu pun hukumnya wajib kita dalam keadaan suci dari hadas kecil khususnya. Jadi bila handak menjapai Quran, kita dalam wudu. Bilanya kita kada dalam wudu menjapai Quran, dosa karena haram. Haram tu kan artinya dikerjakan berdosa. Berdosa. Atau Yasin. Nah, nang Yasin tu ya kalo lah mintu jua. Yasin tu pun menjapainya lamunnya murni Yasin, haram menjapainya. Kecuali Yasin tu bercampur lawan apa, wiritan-wiritan, lawan doa-doa. Nang dalam satu buku itu lebih banyak nang kada Qurannya daripada Qurannya itu Yasin. Salam sabukuan itu Yasin aja sebuting, nang sisanya nang banyak itu doa wirid, doa wirid. Maka secara keseluruhan maangkat itu munnya kada dalam wudu atau menjapainya boleh aja. Karena qasad kita kada murni lagi nang kita angkat tu Quran. Karena sudah di dalamnya itu ada nang lain daripada Quran. Tapi lamunnya kita membacanya lalu maangkat lembarannya itu, lembaran Yasin tadi. Nah, itu Yasin bujuran amun diangkat lembarannya itu kalo lah. Kada kawa amunnya kada baudu. Jadi munnya maangkat secara keseluruhan boleh kada dalam wudu, tapi ketika membalik lembaran Yasin itu tuh, tu kada bercampur lawan apa-apa tuh, Yasin salembaran bujur itu. Kada sah, kada boleh, haram kita menjapai lembaran itu karena Quran. Jadi kalau kita yasinan toh, yasinan, lalu dibagi anu apa ngarannya, buku-buku Yasin, kita baudu ya kalo lah dahulu, supaya kalau pina takena kada bulih. Lamun ternyata kita kada mensiapkan diri baudu badahulu, lalu dijulungi dalam yasinan itu Yasin, kita ambil ya, kita dalam keadaan baudu nih. Walaupun tu sudah bercampur jua lawan nang lain, lebih banyak campurnya, tapi ketika membalik-balik lembaran Yasin tu nah, tu kada bercampur lagi. Timbul jadinya kada jadi pahala lagi membaca surah Yasin. Karena terdinding lawan pekerjaan haram. Karena meninggalkan nang haram hukumnya wajib, tapi membaca Yasin hukumnya sunat. Kada membaca Yasin kada berdosa. Kada berdosa. Tapi menjapai lembaran Yasin kada beudu, haram. Kalah nang sunat ni, kalah. Timbul jadi, kada jadi pahala jadinya. Jadi oleh karena itu ujar Nabi dalam hadis berkata, "Kam min talin yatlunal Qur'an wal Qur'anu yal'anuhu." Berapa banyak orang yang membaca Quran tapi ternyata Quran melaknat lawan si nang membacanya itu. Di antara sebab ia dilaknat oleh Quran, bisa karena inya meninggalkan adab nang wajib lawan Quran itu, yaitu kada beudunya maangkat, kada beudunya menjapai Quran, padahal itu wajib. Lalu jadi walaupun membaca Quran, tapi Qurannya mengutuk lawan si nang membacanya. Itu nang ketiga, nang kada boleh lawan urang nang dalam keadaan kada beudu, yaitu menyentuh Al-Quran. Yang keempat, wa hamluhu, yaitu membawanya, menanggungnya, maangkatnya. Termasuk jua pian nang kada boleh menjapai itu selain daripada Quran, yaitu sarungnya tu nah. Sarungnya, wadahnya, nang memang itu khusus wadah Quran. Ada kan Quran tu nang larang tu baanunya, ba apa tuh? Jaka parang tu bakumpang. Ada parang tu kan ada lading tu kan bakumpang ya kalo lah. Tapi menjapai kumpang lading kada apa-apa pang ya kalo kada beudu. Tapi kalaunya wadahnya atau kumpangnya Quran ini nang memang khusus itu adalah kumpangnya Quran, kada boleh jua urang nang kada beudu menjapai. Kada boleh jua. Sampai sebahagian ulama pun memadahkan kada boleh jua akan maangkat dadampar. Nang itu khusus biasa dipakai dadampar itu gasan maandak Quran. Itu daripada mulianya Quran tuh ya kalo lah. Kita mahargainya sampai ka dadamparnya, ka anunya, apa ngarannya, anu, rehalnya tu nah, sampai ka kumpangnya, taumpat-umpat jua, jadi mendapatkan penghormatan. Kada kawa kita menjapai maangkatnya itu dalam keadaan kada beudu. Apabila itu kumpangnya, apabila itu rehalnya, itu adalah khusus untuk sebagai kumpangnya Quran, sebagai rehalnya Quran. Menunjukkan akan mulianya Al-Quran. Jadi jangan kita kosong dari pengetahuan seperti ini. Karena bilanya kosong, lalu melihat di penampakan di YouTube kah, ada orang-orang nang sembarangan aja lawan Quran. Ada di sebuah, apa ngarannya, tempat pendidikan Al-Quran. Tapi nang ampunnya itu Wahabi pang tapinya ya kalo lah. Ini apa ngarannya, di tempat pendidikan mereka belajar Quran. Jadi kada bameja khusus, kada. Jadi bangku di sini ada di higa ni gasan maandak buku, kitab. Tapi lemariannya, simpanan buku-buku Qurannya itu di bawah sini. Di bawah kedudukan, situnya buat. Jadi inya duduk di atasnya, Quran di bawahnya. Nah. Tu lamunnya urang kosong, urang kita, ah, boleh aja pang ini sakalinya umpat nuruti. Umpat nuruti. Siapa nang diturut? Wow. Wow itu artinya Wahabi. Itu urang nang memang kada kawa diturut oleh kita urang Ahlussunnah wal Jamaah. Wahini kan baik dan buruk tu sudah becaruknya di dalam mana? Di dalam HP ya kalo lah. Bila nang mengikuti HP ini urangnya kosong, nah ini nang bingung ini kan, nah ini kaya ini guru madahkan, nah ini kaya ini gurunya madahkan, ini nang bejanggut, nah ini nang kada, nah ini nang besengot, nah ini nang kada. Bingung. Caruk sudah dalam situnya, apa ngarannya? Dalam YouTube, di dalam mana lagi ya Allah? Jadi wa massul mushaf, menyentuhnya, mencapainya haram urang dalam keadaan kada bawudu. Halalnya, bolehnya bila ketika sudah terangkat hadas kecilnya itu dengan bawudu. Yang keempat, nang terakhir, nang kada boleh urang nang dalam keadaan kada bawudu, yaitu wa hamluhu, membawanya, maangkat Quran, menanggung, membawa, maangkat Quran tadi. Itulah empat macam nang kada boleh lawan urang nang kada dalam keadaan bawudu. Di luar nang empat ini boleh aja. Jadi kalau kita kada bawudu membaca Quran, membaca Yasin, bahapal, boleh aja. Boleh aja kita membaca Fatihah, membaca Quran, membaca Yasin, tapi bahapal. Sidin hapal, nah, baca Yasin sorangan. Kada baingkutan, maka kada bawudu. Boleh kada? Boleh aja. Karena kada menjadi halangan urang nang kada bawudu itu membaca Quran. Nang kada boleh itu lawan urang kada bawudu tadi lawan Quran tu dua macam ja. Manjapai lawan maangkat. Membacanya boleh. Nah, membaca boleh. Kemudian wa yahrumu alal junubi sittatu asya'a. Kemudian nang kesebutingnya pulang hadas tu ada hadas besar ngarannya. Hadas besar. Hadas besar itu bisa urang tu karena junub, bisa karena haid, bisa karena nifas, bisa karena wiladah. Maka mensucikan akan diri ketika kita dalam menanggung hadas besar itu adalah caranya dengan lebih daripada bawudu, yaitu mandi. Kalau hadas kecil tu kan bawudu. Kalau hadas besar, mandi. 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 Ngarannya mandi wajib. Mandi wajib. Penyebabnya nang jadi wajib mandi itu pertama karena junub. Pertama dulu karena junub. Junub ini sudah ulun sebutakan, laki-laki bisa, bini-bini bisa. Sorongan bisa, bakumpul bisa. Sorongan bisa jua junub. Ya, kalau lah kujup-kujup mata misalnya mahayal. Atau dalam guring bamimpi, ya kalau lah mimpi mau bakakudaan sedikit. Sakalinya pas bangun, ahar salawar. Uma mano. Bisa mano ni banyak banar ini, ya kalau lah. Basah aja bini. Nah, sorongan aja, ya kalau lah, kujup-kujup. Habis wajib mandi, junub inya. Wajib mandi. Bisa jua junub itu karena berhubungan badan. Ujar Nabi, "Idzal taqal khitanain," bila bertemu dua sesunatan. Sesunat kita bisi sesunatan ngarannya zakar. Bebinian ada jua bisi sesunatan ngarannya faraj. Bahasa Arab. Bebinian ngarannya faraj, laki-laki kita ngarannya zakar. Zakar. Jadi mun ngaran urang kaya nitu, ya kamaluan ya kalo lah. Zakar. Itu disebut dengan kata lain khitanain, dua sesunatan. Bilanya bertemu, jar Nabi, dua sesunatan ini, sesunatan laki-laki lawan sesunatan bini-bini, wa ghabatil hasyafah, lalu tinggalam hasyafah, badapat tadi, tinggalam hasyafah. Hasyafah itu artinya topi waja, helm. Tinggalam gaib. Wajabal ghuslu, wajib mandi. Nazala aw lam yanzil, kaluarkah kadakah? Wajib mandi. Itu junub sudah ya kalo lah ngarannya. Sakalinya setumat baya menculup, ada orang menggendah, banjir jar orang. Ampih heh. Lalu bujung mandi wara. Tetap hukumnya wajib mandi karena anu apa ngarannya, hasyafah hilang. Nazala aw lam yanzil, keluar kada keluar, wajib mandi. Tapi bila bedapat banar aja, badapat banar aja, badadahan aja. Kada gaib ni hasyafah. Sakalinya inzal lalakiannya. Lalakiannya inzal keluar, nang wajib mandi si lalakiannya aja. Si bebiniannya ora. Ora, artinya kada. Nya kada kemasukan, kada kerasukan. Inggan bahanu aja, bedapatan aja ya kalo lah. Gitu. Itu junub. Lalu lawan urang junub ini, baik laki-laki atau bini-bini, ada beberapa nang haram atas orang nang junub. Yaitu ada sebanyak wa yahrumu alal junubi sittatu asya'a. Haram atas orang nang dalam keadaan junub itu enam macam. Kada boleh digawi tu nih dalam keadaan junub. Jadi dalam keadaan kita junub ini, haram ada nang kita lakukan, makruh ada jua. Antara dua tu ja. Urang dalam keadaan junub itu, ada nang digawinya haram, ada nang digawinya makruh. Kenapa bisa makruh? Karena kadada limbah urang tuntung junub atau selesai junub itu kecuali sunat menyegerakan mandi. Bila melambatakan, makruh. Jadi bila bagagawian nang bukan nang enam macam nini dalam keadaan junub, makruh tu nang digawinya. Makan kah, nginum kah, guring kah dalam keadaan junub, hukumnya makruh. Makruh. Lalu nang haram dahulu. Nang haram lawan urang nang dalam keadaan junub tu enam macam. Yang pertama, empat macam nang tadi tu dahulu sudah. Nang haram lawan urang nang dalam keadaan kada bawudu, nah haram jua lawan urang nang junub. Yaitu sembahyang tadi, tawaf, menjapai Quran, maangkat Quran. Nah, empat nini lawan urang junub haram jua nini. Lalu khusus urang nang junub, karenanya enam, ada dua tambahan. Nang kada boleh, nang haram lawan urang junub, dua tambahan daripada urang nang bahadas kecil nang kada bawudu tadi. Dua nang kada boleh lawan urang nang dalam keadaan junub itu, yaitu wal lubsu fil masjidi, yaitu berhenti batahan di dalam masjid. Berhenti batahan di dalam masjid. Nah, ini kada boleh, haram lawan urang junub. Dalam keadaan junub inya berhenti batahan, bawukuf di dalam masjid. Kada makruh aja, haram. Jadi kira-kira di sini kada nang junubnya aja ya kalo lah. Gila. Karena mungkin aja bisa aja pang kada junub, kada sadar, kada tahu. Karena pas junub semalam mandinya kada sah. Nih, ayo pian. Mandinya kada benar. Di niatnya kah kada benar dalam cara niat mandi wajib, mandi junub, atau di banyunya nang dipakainya mandi wajib itu kah nang kada memenuhi benar banyu nang dipakainya mandi junub itu. Ya kalo lah. Lalu jadi kada taangkat lawan hadas junub. Perasa sudah mandi ni junub, padahal karena kada benar, kada sesuai cara mandi junubnya, bajunupan batatarusan. Bajunupan batatarusan ya kalo lah. Waspadalah. Waspada. Lima sudah. Lawan urang nang junub tu kada boleh, yaitu tambahan nang keempat tadi, satu, nang kelima yaitu berhenti batahan dalam masjid. Yang keenam, wa qiraatul Quran. Nah, membaca Quran lawan urang junub haram. Lawan urang nang kada baudu, kada junub, boleh haja membaca, menjapai lawan maangkat haja nang kada boleh lawan inya. Tapi membacanya boleh lawan urang nang kada baudu. Tapi lawan urang nang junub, maangkatnya, menjapainya, membacanya Quran pun dalam keadaan junub hukumnya haram. Hukumnya haram. Nah, ini nang harus diketahui karena kita ini, apalagi nang anum-anum nih, rata-rata rutin aja junub nih, ya kalo lah. Rutin aja. Bila nang sudah tuha-tuha, Paman Kuplan, Aban, Siapa lagi? Siapa lagi? Hah? Tahu Paujan? Oh, Paujan ini masih aktif lagi ya kalo lah. Paujan masih anu lagi. Masih menggebu-gebu lagi ya kalo. Nah, junub harus diwaspadai agar jangan sampai kita dalam keadaan junub. Nang makruh pun ada jua lawan orang nang junub itu. Yaitu semua apa ja nang digawi selain daripada nang enam macam tu makruh berataan. Makan, minum, bejalan, melaur dulu ya kalo lah. Maka junub. Junub melaur, merasa anu, johor masih lawas jua lagi jar. Junub nih jam 6, sudah tuntung sumbahyang subuh. Lalu kena mandi, kena ja handak johornya mandi. Nah, itu makam apa aja nang digawinya setengah hari itu makruh. Terkhusus makan dan minum, bila membiasakan makan dan minum itu dalam keadaan junub, itu adalah termasuk di antara asbabul faqri, yaitu mewarisi papa, mewarisi kepakiran. Jadi kada bagus maamalakan makan minum dalam keadaan junub, kada bagus. Karena dikhawatirkan bahayanya mewarisi pakir, mewarisi papa. Beusaha sungsal. Nang ada jan turun, musibah kah datang, kecelakaan kah datang, penyakit kah datang, haur peurutan aja nang beduit, haur dokter aja nang beduit. Becari kisan dokter aja, kisan peurutan aja, misalnya ya kalo lah, gara-gara penyebab bagi turunnya rezeki itu jadi amalan. Jadi mun urang tu baamalan-amalan manaikakan rezeki, becampur jua lawan amalan menurunakan rezeki, bah, tapalampang am ini ya kalo lah. Tapalampang. Jadi kalau kita handak maharapakan bausaha itu rezeki kita ni bagus, jauhi asbab-asbab nang menyebabakan sungsal ngalih bacari bausaha. Karena minggu kena ulun akan sebutakan nang makruh-makruh di dalam keadaan junub itu nang kita lakukan termasuk makan minum. Karena itu bahayanya yurisul faqra, mewarisi akan kepapaan. Insyaallah minggu kena pulang kita sambung. Malam ini inggan sini aja dulu kajian kita, mudah-mudahan ada manfaatnya. Salah khilaf ulun mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rafiqina wa faqih ahlana wa qarabatina fi dinina. Allahumma ahdina bihudak waj'alna ya Allah min sahli birrak wa la tu'alna waliyan siwak wa la taj'alna man khalafa amraka wa asak. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Allah.